Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 46 hingga ayat 49 dari surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Ayat 46. Katakanlah, bagaimana fikiran kamu jika dicabut Allah pendengaran kamu dan penglihatan kamu, dan Dia meterai hati kamu? Siapakah Tuhan selain Allah yang akan mengembalikannya kepada kamu? Perhatikanlah betapa kami mengulang-ulang ayat-ayat itu. Kemudian itu mereka pun berpaling juga. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. Ayat 47. Katakanlah, kabarkanlah kepadaku jika datang kepada kamu azab Allah dengan tiba-tiba atau berterang-terang, adakah yang dibinasakan selain dari kaum yang aniaya? وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ayat 48. Dan tidaklah kami mengutus rasul-rasul itu melainkan sebagai pembawa berita gembira dan berita ancaman. Maka barang siapa yang beriman dan berbuat kebaikan, tidaklah ada ketakutan atas mereka dan tidaklah mereka akan berduka cita. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. Ayat 49. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami itu akan mengenalah kepada mereka azab dari sebab apa yang telah mereka fasikkan itu. Katakanlah, bagaimana fikiran kamu jika dicabut Allah pendengaran kamu dan penglihatan kamu dan Dia meterai hati kamu? Siapakah Tuhan selain Allah yang akan mengembalikannya kepada kamu? Pangkal ayat 46. Bagaimana sebabnya maka telinga itu dapat mendengar? Bagaimana sebabnya maka mata itu dapat melihat? Ahli-ahli anatomi tubuh manusia mengatakan bahawa pada telinga itu dan mata itu ada urat-urat saraf yang sangat halus, sangat teratur, sehingga dengan pertalian urat-urat itu kepada otak
telinga dapat mendengar dan mata dapat melihat. Ahli-ahli hanya dapat menyelidiki dan mengetahui bahawa urat-urat saraf itu ada, tetapi ahli-ahli tidaklah sanggup menggantinya jika urat-urat yang amat halus itu hilang atau putus. Ilmu pengetahuan moden tentang mata telah dapat mengetahui bahawa selaput mata seseorang yang akan mati boleh disimpan dan dimasukkan ke dalam bank mata untuk dipakaikan kepada orang yang telah hilang penglihatannya. Namun kita sudah mengetahui lebih dahulu bahawa selaput mata yang dipindah itu bukan buatan doktor yang memindahkannya, melainkan Allah juga yang mempunyai takdir. Demikian jugalah kalau jadi dimeterai atau dicap atau disegel oleh Allah sehingga tertutup, tidak dapat lagi akal budi mempertimbangkan buruk dan baik. Lihatlah orang-orang idiot atau orang dungu pandir. Matanya cukup, telinganya mendengar, tetapi akalnya tidak berjalan. Kepalanya besar, tapi otaknya kosong. Sekali-kali diadakan Allah manusia semacam itu untuk menjadi iktibar bagi manusia-manusia yang berakal, bahawasanya akal dan hati untuk berfikir tidaklah pemberian orang lain, melainkan dari Allah jua. Kalau demikian, mengapalah kamu menyembah berhala atau menyembah kepada yang lain, padahal yang lain itu tidak sanggup memberimu pendengaran jika kamu tuli, atau memberimu penglihatan jika matamu buta, atau kabur dan tidak ada doktor yang dapat mengubati sehingga seorang pandir bisa menjadi profesor. Perhatikanlah betapa kamu mengulang-ulang ayat-ayat itu, kemudian itu mereka pun berpaling juga. Ujung ayat 46. Dengan segala macam jalan Allah Ta'ala telah menunjukkan ayat-ayatnya, memperlihatkan tanda kebesarannya, yang akal budi mereka tidak akan dapat menolak kebenarannya, namun mereka masih berpaling juga. Katakanlah, kabarkanlah kepadaku, jika datang kepada kamu azab Allah dengan tiba-tiba atau berterang-terang, adakah yang dibinasakan selain dari kaum yang anyanya itu? Ayat 47. Artinya, cubalah fikirkan dan nyatakanlah pendapat fikiranmu itu. Jika sekiranya azab Allah datang dengan tiba-tiba, padahal kamu tidak menyediakan bekal untuk menghadapinya, dari kerana kamu selama ini mempersekutukan yang lain dengan Allah, maka datang azab itu dengan tiba-tiba. Kerana hal yang demikian bisa yang berlaku menurut sunnatullah, atau datang dengan berterang-terang, iaitu kelihatan lebih dahulu tanda-tandanya. Maka jika datang waktu yang demikian, kelihatan lebih dahulu tanda-tandanya, maka jika datang waktu yang demikian, bagaimana akalmu? Padahal kamu masih dalam mempersekutukan yang lain dengan Allah. Padahal pada saat azab itu datang, yang akan disapu bersihkan hanyalah orang yang zalim dan anyaya. Sedang orang mukmin yang mengikut Rasul tidaklah akan merasa azab itu. Kemana kamu akan lari dari ancaman azab yang tiba-tiba atau telah terang di hadapan mata? Dalam ayat ini dijelaskan bahawa yang akan binasa kerana azab itu hanyalah orang-orang yang anyaya, yang zalim, yang mendurhakai Allah. Adapun bagi orang yang beriman, tidaklah akan merasai azab itu. Kalau misalnya suatu bahaya datang, gunung berapi meletus, air bah dan banjir, gempa bumi, bahaya perang dan sebagainya, meskipun pada lahir kelihatan semua tertimpa, namun bagi orang yang beriman tidaklah bahaya itu menggoncangkan mereka. Misalnya, dua orang ditimbun lahar gunung berapi, yang satu fasik dan yang satu lagi beriman, maka yang fasik akan merasai siksaan batin sebab tidak ada kepercayaan kepada Allah, dan bagi yang beriman, mati yang demikian adalah mati syahid. Seumpama seketika tentera Inggeris menghujankan bom dan peluru meriam di Surabaya pada bulan November 1945. Itu adalah bahaya yang datang dengan tiba-tiba.
Untuk orang yang mempersekutukan yang lain dengan Allah, bahaya itu adalah azab. Tapi untuk pejuang yang mencintai tanah air yang didasarkan iman akan Allah, hal itu bukanlah azab. Mereka fajar dari kemerdekaan. Kalau mereka mati kerana dihujani bom itu, mereka merasa berbahagia. Kalau mereka mati kerana dihujani bom itu, mereka merasa berbahagia. Dan tidaklah kami mengutus rasul-rasul itu, melainkan sebagai pembawa berita gembira dan berita ancaman. Pangkal ayat 48. Kedatangan rasul ialah memberi peringatan akan kelanjutan hidup sesudah hidup yang sekarang. Kepada yang mentauhidkan Allah, yang tidak menyembah Tuhan yang lain selain Allah, diberikan berita gembira oleh rasul-rasul itu bahawa syurgalah tempat yang akan ditujukan kelak kalau dia mati. Sedang terhadap orang yang kafir, musyrik, durhaka kepada Allah ialah berita ancaman. Oleh sebab itu, maka mati itu sendiri bukanlah azab. Sebab orang baik, dia beriman atau musyrik, mesti mati. Dan banyak orang yang beriman mati terbunuh, dan banyak pula orang mati sebagai biasa di tempat tidurnya. Atau keduanya mati terbunuh, atau keduanya sama-sama mati di tempat tidur. Namun sifat kematian itu tidaklah menjadi persoalan. Yang jadi persoalan, bagaimanakah akidah seseorang ketika dia menghadapi maut? Apakah dia beriman atau apakah dia kufur? Yang menjadi persoalan, bagaimanakah akidah seseorang ketika dia menghadapi maut? Apakah dia beriman atau adakah dia kufur? And I repeat, yang menjadi persoalan, bagaimanakah akidah seseorang seketika dia menghadapi maut? Apakah dia beriman ataukah adakah dia kufur? Maka barang siapa yang beriman dan berbuat kebaikan, tidaklah ada ketakutan atas mereka, dan tidaklah mereka akan berduka cita. Ujung ayat 48. Buat orang yang beriman, walaupun banjir besar yang datang menyapu negeri, atau gunung berapi meletus mengalirkan lahar, atau musuh menghujani sebuah negeri dengan bom-bom atom, atau penyakit menular menyapu rata penduduk, pendeknya azab yang datang tiba-tiba ataupun azab yang datang secara berhanyut-hanyut, bagi orang yang beriman semuanya itu tidaklah menyebabkan mereka takut. Bagaimana mereka akan takut? Padahal jiwa mereka telah ditujukan kepada Allah, yang dari Dia kita datang, dengan Dia kita hidup, dan kepadanya kita akan kembali. Dan mereka pun tidak akan berduka cita kerana azab yang mengancam di akhirat, sebab mereka ada beramal. Dia tidak memisahkan di antara dua. Pertama iman, kedua berbuat islah, iaitu berbuat ihsan. Artinya selalu setiap saat memperbaiki mutu amalnya, sehingga layaknya dia berhadapan dengan Allah di waktunya kelak. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami itu akan mengenalah kepada mereka azab dari sebab apa yang telah mereka fasidkan itu. Ayat 49. Orang yang tidak beriman, amal pun tidak, perbaikan diri pun tidak, melainkan tetap mendusta perintah Allah, tidak mau percaya, masih mempersekutukan saja yang lain dengan Allah, masih saja memperturutkan perdayaan syaitan dan hawa nafsu. Orang beginilah yang akan dikenai oleh azab. Baik azab kegelisahan jiwa kerana dosa, kerana kekosongan hidup, kerana tidak mempunyai pegangan di dunia ini, ataupun azab neraka di akhirat. Dengan kedua ayat ini, lebih ditekankan perbezaan jiwa dari kedua golongan ini. Ayat ini dapat dihubung-hubungkan dengan ilmu-ilmu jiwa yang berkenaan dengan ketabiban, sebagai ketabiban yang berhubungan dengan psikosomatik, sakit jiwa. Ahli-ahli ketabiban yang mengenai penyakit jiwa yang disebut psikosomatik ataupun psikiatris atau psikoterapi, yang melihat manusia-manusia yang menderita sakit jiwa yang kadang-kadang membekas ke badan, yang sangat banyak
berbangkit di zaman kita sekarang ini. Mereka mengakui betapa besarnya kedua ayat ini dalam kehidupan manusia sehari-hari. Keguncangan-keguncangan hidup yang dirasai oleh manusia moden, kegelisahan, ketakutan, kedukecitaan, kecemasan, kebanyakan bertemu pada orang yang tidak ada pegangan iman. Dan memang iman itu menghendaki percubaan dan ujian. Bertambah naik mutu iman, bertambah hebat ujian datang. Tetapi ujian yang hebat itu bisa menambahkan teguhnya lagi urat iman itu. Adapun kalau iman tidak ada, iman goyah dan amal pun tidak ada dan tidak berusaha memperbaiki mutu diri berhadapan dengan Allah, orang demikianlah selalu ditimpa azab. Mereka mengejar kemegahan, kekayaan benda dan kedudukan. Tetapi setelah semuanya itu mereka capai, jiwa mereka selalu saja tetap dalam kegelisahan dan ketakutan kerana tidak tergantung ingatannya kepada pencipta benda itu sendiri, iaitu Allah. Mereka mengejar harta, lalu memuja harta itu, lalu menjadikan harta itu laksana berhala yang disembah. Mereka takut Yang Maha Kuasa mencabut harta itu dari tangannya. Maka timbullah kecemasan, putus asa dan duka cita. Semua adalah kerana kefasikan mereka sendiri. Fasik artinya ialah sikap hidup yang tidak mempunyai perhitungan. Orang-orang yang fasik ialah orang-orang yang telah meninggalkan nilai-nilai dan ketentuan budi, peraturan agama yang menjelaskan mana yang halal dan mana yang haram. Tidak mereka pedulikan lagi. Asal nafsunya pak puas, dia tidak peduli segala peraturan. Mungkin dilihat sepintas lalu, dia merasa puas kerana hambatan tidak ada lagi. Tetapi pasti di satu saat lehernya akan diikat oleh dosanya sendiri. Kecuali kalau dia telah jatuh sama-sama sekali dari darjat kemanusiaan ke dalam lembah kebinatangan. Tetapi itu pun tak mungkin, sebab dalam dirinya sendiri masih ada akal. Akalnya selalu akan menggugat kefasikannya. Kerana peperangan dalam batin itu, maka hidupnya telah runtuh sebelum dia mati. Inilah kecelakaan yang paling hebat dalam dunia, apatah lagi di akhirat kelak. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.